ב דארטן די שלימות הארץ לגבולותיה, און נאך מער ירחיב הוי' את גבולך, אויכעט די ארץ פון קיני קניזי וקדמוני, ווארום דאס וועט זיין צוזאמען מיט די שלימות פון מעשינו ועבודתינו אין לימוד התורה וקיום מצוותיה, וואס דעמאלט וועט אויכעט זיין שם נעשה לפניך כמצות רצונך, וויבאלד אז ס'איז דא די שלימות אין דעם אדם המקריב הקרבן, און שלימות אין דעם דבר וואס מ'איז אים מקריב על המזבח, און שלימות אין דעם מזבח און דעם בית המקדש, ווארום דאס א מקדש אדני כוננו ידיך, ווערט דאס די שלימות ביז אין כל העולם כולו, כל העמים כולו לעבדו כולם שכם אחד, שפה ברורה, לעבדו כולם שכם אחד ועשו להוי' המלוכה במהרה בימינו אמן. ווי גערעדט כמה פעמים המעשה הוא העיקר, און נאך דערויף ווי מען רעדט א ענין בכללות אין עבודה, דערנאך רעדט מען ווי דער ענין איז בנוגע צו אידן וואס געפינען זיך מאחורי מסך הברזל, אדער צו אן אנדער סוג ביי אידן, און דערנאך דארף מען אראפברענגען טאפארו דא פלאחו בנוגע צו זיך אליין, וואס על דרך זה אויכעט פון דעם לימוד פון חמשה עשר באב און די עליה וואס דערפאר איז די עליה שלו אין אן אופן פון לא היו ימים טובים לישראל, דערפאר וואס דאס קומט לאחרי תשעה באב, וכמדובר כמה פעמים דער דיוק אין ילקוט שמעוני וואס ער זאגט בנוגע צו חודש אב, וואס מען פרעגט זיך אויף דערויף די שאלה אויך אין די מאמרים, אב איז דאך א סימן און א שייכות כרחם אב על בנים כלשון הכתוב, און דא זאגט מען אז ווען איז געווען דער ענין איז דאס דווקא עלה אריה מסובכו, זה נבוכדנצר איז דאס געווען אין חודש אב שמזלו ארי. און אזוי ווערט אנגערופן דער דער חודש ווערט ער אנגערופן בשם אב, וואס אמת טאקע שמות החדשים עלו עמהם מבבל, איז דאך כמדובר כמה פעמים אז מסתבר לומר דער דיוק בזה איז אז עלו עמהם מבבל, ניט דער לשון איז אז דאס איז נתחדש געווארן אין בבל, נאר ער איז מיט זיי ארויסגעגאנגען און נתגלה געווארן, און ווען האט מען אים אנגעהויבן נוצן ווען מ'איז ארויס מבבל. וכמדובר כמה פעמים בארוכה. און דא זאגט מען אז ער ווערט אנגערופן בשם אב, און ער ווערט אנגערופן און מזלו איז דאס אריה, זאגט ער אויף דערויף אז מזלו אריה אין ילקוט שמעוני, דערפאר וואס דאס איז פארבונדן עלה ארי מסובכו, ווי דער ילקוט שמעוני אליין פארענטפערט דאס על אתר אין דעם המשך, אז דער עלה ארי מסובכו זה נבוכדנצר, און ער האט חרוב געמאכט אריאל וואס דאס גייט אויפן מזבח אויכעט נקרא בשם ארי בחודש אריה וואס שמזלו אריה איז דאס געווען ווי דער לשון פון דעם ילקוט איז על מנת. ס'איז געווען לכתחילה אויסגענומען א תנאי, דאס איז ניט חס ושלום א ענין בפני עצמו, אזוי ווי ס'איז דא א תנאי קודם למעשה, און דערפאר די ווערט דערנאך דער עלה ארי מסובכו, כדי דערנאך זאל זיין על מנת שיעלה אריה, וואס דאס אריה שאג מי לא יירא, זה הקדוש ברוך הוא, ויבנה אריאל, וואס דאס גייט אויפן בית המקדש השלישי במיוחד, אדער בית המקדש השני וואס אילו זכו וואלט ער געווארן דער בית המקדש נצחי, ווי די גמרא זאגט אין מדרש אז אילו זכו וואלט געווען עליית עזרא, א גאולה שאין אחריה גלות, אז זאל זיין דער ויבנה אריאל דער מקדש אדני כוננו ידיך. וואס אט דא ווי דער לימוד בנוגע לכל אחד ואחת אין עבודתו יום יומית, וואס בכלל איז דאך יעדער מענטש א בעל שינוי, און אזוי האט אים דער אייבישטער באשאפן, פונקט ווי ער האט באשאפן כללות עם ישראל, אז אין דעותיהן שוות ואין פרצופיהן שוות, אזוי ביי יעדער אידן בפרט איז דא שינויים מזמן לזמן און אפילו ביום אחד עצמו, ביז ווי די שינויים זענען על פי התורה, וואס דערפאר איז דאך כמה מצוות וואס זיי זענען שהזמן גרמא, איז דא מצוות וואס זיי זענען פארבונדן דווקא מיט שחר, ווי תפילת השחר, ברכת השחר, עניינים וואס זענען פארבונדן דווקא מיט ערב, ווי תפילת ערב, מעריב און קריאת שמע שעל המיטה. וכיוצא בזה, און ערב ובוקר וצהריים עניינים וואס זיי זענען פארבונדן מיט צהריים, ביז וואנעט אז אפילו אין די עניינים וואס זמנם כל היום כולו ווי לימוד התורה, איז דאך אויכעט דא א חילוק אין תורה, א תורה וואס נלמדת בלילה, וואס דער האט אין זיך די מעלה קומי רני בלילה, בדוגמא ווי מען זאגט עס בנוגע צו חמשה עשר באב, אז דעמאלט זאל זיין מאן דיוסיף יוסיף פון קומי רני. און דערנאך איז דא די מעלה וואס איז דא אין די אין די תורה וואס מען לערנט דווקא ביי אים, וואס דעמאלט איז נהירין שמעתתא, מיט די אלע ביאורים וואס איז דא בזה, וואס תורה איז דאך כל רגע ורגע, איז דאך דא דער חיוב בתורה א ענין שאין הזמן גרמא, און דאס א ענין וואס דאס איז חיובי תמידי, אף על פי כן איז דא זמנים, שינויים אויכעט אין זמנים, ווי דאס איז ביי אים אויכעט, ביז וואנעט ווי דער חילוק התורה שלפני התפילה, וואס עיקר עניינו איז הכנה לתפילה, און ווען איז דער אמת'ער לימוד התורה בעיקר, איז דאס מבית הכנסת והולך לבית המדרש, וכידוע דעריבער די ביאורים בזה וכו'. על דרך זה אויכעט ווי דערנאך נאך תפילת המנחה וואס קודם לזה איז דאך אויכעט די אמירות פון אשרי און דאס אויכעט א ענין האמירה פון תורה, ועל דרך זה אויכעט אין תפילת ערבית ובמיוחד קרישמע שעל המיטה און קרישמע וואס אין תפילת ערבית וואס קרישמע איז דאך עניינו לימוד התורה ווי ער זאגט אין ירושלמי ובכמה מקומות. וויבאלד אז א איד איז א בעל שינוי, און דאס איז א זאך וואס דאס איז נישט דווקא מצד דעם מלך זקן וכסיל, נאר אזוי איז ער באשאפן געווארן, ער דארף האבן דעם שינוי גופא אויסנוצן, אז מצד דעם שינוי זאל ער אויסגענוצט ווערן א עילוי וואס איז נישט געווען אין די זמן שלפני זה, וואס ער האט א מעלה בענין אחד, האט אבער דעם שינוי אין זמן א מעלה בענין שני, בדוגמא ווי מען זאגט דאס אין דעם גוף גשמי האדם, אז אף על פי וואס ס'איז דא דער חילוק צווישן ראש און גוף און דערנאך רגל, ועל דרך זה אין פרטי האיברים, האט אבער יעדער איבר א מעלה לגבי כל האיברים זולתו. ביז וואנעט א יעדער פון זיי דארף צו אים אנקומען וכו', כמבואר בארוכה ווי דערמאנט אויכעט פריער אין ליקוטי תורה ריש פרשת ניצבים, אז אין יעדער ענין האט זיך אין זיך א מעלה, אף על פי וואס אין כמה עניינים איז א ירידה לגבי די שאר האיברים, על דרך זה אין זמן וגוף וכל העניינים. וויבאלד אז א איד איז א בעל שינויים, בשעת עס ווערט ביי אים א שינוי, קען עס ביי זיך ווערן אראפגעפאלן, אז וויבאלד אז די שינוי במבט ראשון אין א סברה חיצונית איז דאס א שינוי ניט למעליותא, א ענין של נפילה וירידה, איז אט דעמאלט פועל'ט דאס ביי אים א נפילת רוח ביז א ענין של עצבות אדער ייאוש וכיוצא בזה. ביז וואנעט אז בענינו בבית המקדש שלו ווייזט זיך אים אויס, אדער אפשר האט עס גאר אן אחיזה אין מציאות, אז ער האט געטאן אזא מין פעולה וואס בערכו איז נחרב בית המקדש בימיו. אין דעם רגע האט ער געדארפט פירן באופן מסוים, האט ער געפירט באופן אחר, במילא לא נבנה בית המקדש וכאילו נחרב בית המקדש בימיו. דער ושכנתי בתוכם איז געווען א ענין בלתי רצוי וואס אט דעמאלט קען נישט זיין דער ושכנתי בתוכם, במילא ווערט חרוב דער בית המקדש. פנימי שלו, קען ער רחמנא ליצלן כאמור אריינפאלן אין עצבות אדער נאך מערער אין ייאוש, קומט צו גיין חמשה עשר באב און לערנט ער. אז מען זאל וויסן זיין אז דאס וואס איז געווען פריער תשעה באב איז דאס איז געווען על מנת, און דאס וואס איז געווען דער שבע יפול צדיק איז ניט חס ושלום ער איז געווארן אויס צדיק, נאר אין אים גופא איז דא א ענין וואס לפי מעמדו ומצבו לפי שעה איז דאס יפול, און ס'קאן גאר זיין אז די זאך טרעפט זיך מיט אים שבע יפול צדיק, אבער די אלע אלע שבע יפול צדיק איז דאס כדי זאל זיין דער וקם אין אן אופן הכי נעלה, ביז וואנעט אין אן אופן פון לא היו ימים טובים לישראל כחמישה עשר באב אט דעם עילוי וואס מ'גיט אים בשעת נגלה עליו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאלו בחג הפסח איז דאס נגלה עליו. אט דעם עילוי וואס מען גיט אים אין חג האסיף איז דורך דערויף וואס ס'איז געווען אן עבודה כמה ימים לפני זה ביז וואנעט ואספך מגרנך ומיקבך. דער אויפטו פון תשובה איז פון עליה אמיתית, אז בשעתא חדא וברגעא חדא ווערט ביי אים אן עליה שלא בערך, ביז וואנעט אז זיין מעמד ומצב שלפני זה איז דאס בדוגמא ווי חורבן לגבי בנין. און דאס אויך ווי מ'איז מבאר אין חסידות בארוכה וואס מ'געפינט אז רב זירא צם ארבעים תעניתים אדער מאה תעניתים כדי דלישכח תלמוד בבלי, וואס דער ענין פון שכחה אין תורה וואס די דער וואס זי דער דברו כאש דער מקדש של הקדוש ברוך הוא איז דאס בדוגמא פון חורבן. איז אבער דא דער ענין וואס לישכח תלמוד בבלי כדי ער זאל קענען דערגרייכן א העכערע דרגה תלמוד ירושלמי דער אור ישר, ובלשון המדרש וזהב הארץ ההיא טוב אין טוב כתורת ארץ ישראל, עד כדי כך אז חוזק פון תלמוד בבלי האט אים מבלבל געווען. און ווי שטייט זיך אויף דערויף די דוגמא ביז צווישן גן עדן התחתון און גן עדן העליון איז דא אן עמוד שבינתיים, וואס דער עמוד שבינתיים איז עניינו איז אז ער איז מבטל דעם חוזק פון דעם גן עדן התחתון, כדי דווקא דעמאלט קען ער דערגרייכן און ווערן א איד וואס ער געפינט זיך אין גן עדן העליון. און דערנאך זאגט דער אלטער רבי אז אף על פי וואס ווערט געבראכט צוויי סוגים גן עדן עליון און גן עדן תחתון אבער בכל אחד מהם איז דא א ריבוי דרגות עד אין סוף, וואס זיי איז אויכעט דער ילכו מחיל אל חיל אז אין להם מנוחה, אז מיט א טאג פריער איז ער געגאנגען מחיל אל חיל, איז אויף מארגן איז ווייטער גייט ער ארויף אין דעם העכערן חיל וואס ער איז א חיל אל חיל אז בערך פון זיין מעמד ומצב ביום שלפני זה איז דאס בדוגמא פון תשעה באב און חמשה עשר באב. וכמבואר בארוכה אין ספרי חסידות ספרי קבלה בכמה מקומות אנהייבנדיג ווי דער נקודת העניין ובזה הנעלה בא אין תורה אור בכמה מקומות דער ענין פון דעם עמוד שבין גן עדן גן עדן און נהר דינור וכו', וואס דעמאלט ווערט אויפגעטאן דער משתאה ומחריש, דער ענין פון דעם ביטול הקודם, ציור הקודם און התכללות אין דעם ציור שלאחרי זה אין די דרגה שלאחרי זה. וואס דאס איז אויכעט ביי יעדערן לפי דרגה אפילו אויף אז ער איז א צדיק גמור. שטייט זיך אויף אים אויכעט שבע יפול צדיק וקם, און וויבאלד אז דער אייבישטער האט אזוי איינגעשטעלט איז דאס גופא א הוכחה אז מען קען נישט צוקומען צו גן עדן העליון סיידן דורך דעם ביטול פון דעם חוזק פון גן עדן התחתון. וואס דאס רופט זיך אן גן עדן, וויבאלד אבער אז דאס איז תחתון בערך הגן עדן שעליון ממנו אף על פי וואס ער איז אן עליון לגבי כמה גן עדן שלפניו ווערט עס אנגערופן יפול צדיק. וויבאלד אבער נתפצלה הם פון דער בחינה וואס איז השתלשלות קודם השתלשלות איז ווען ער קומט אראפ אין יפול כפשוטו ווארום ער איז נישט בדרגת צדיק און אפילו בנוגע צו דרגות בינונית זאגט מען הלוואי בינונית ברפואה שישית פון די חסידים פון דעם אלטן רבי'ן וואס מ'האט עס איבערגעגעבן ביז לדורותינו אלו, און דאס איז בכללות די הוראה לכל אחד ואחד. אז אף על פי וואס עם ווייזט זיך אויס אז ביי אים איז געווען א ירידה ממדרגתו, ביז וואנעט אפילו א נפילה ממדרגתו, און ס'קאן גאר זיין אז ניט נאר ס'ווייזט זיך אים אויס, ס'איז טאקע געווען אזוי. אויף וואס דארף ער דאס נוצן? דארף ער וויסן זיין אז נורא עלילות על בני אדם, ווי ער זאגט אין מדרש אז יעדער איד האט א טענה צו דעם אייבערשטן, אז באמת איז ער גארניט שולדיג, אשר הרעותי, ווי די גמרא זאגט אין סוכה, אז שלשה הקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם בכל יום שברא, אשר הרעותי אט דאס וואס א איד פאלט דורך מצד יצרו אנסו אדער יצרו תקפו ווי עס זאגט דער רמב"ם, איז דאס אשר הרעותי, דאס זאגט דער אייבישטער און מעיד אליין אז ער אליין איז אין דעם שולדיג פאר דעם. וואס האט ער עס געטאן דאס עצם הטוב וואס ער מטבע הטוב להיטיב, איז דאס על מנת כדי ער זאל דורך דערויף דערגרייכן דערין צו אן עליה הכי גדולה. און דאס איז דער חילוק איז אז דאס איז מער נישט ווי די רגע קטן התחתון, און דערנאך וועט ווערן חיים נצחיים אין א תורה וואס זי איז נצחית און וקיום מצוותיה שהם נצחיים. וואס דאס איז כאמור ביז אן ענין וואס איז נוגע בכל יום ויום, וואס ידע איני בנפש ידע איניש בנפשיה אז ער שטייט נישט אין דעם זעלבן מעמד ומצב נאר ביי אים איז דא בעליות וירידות, דארף ער וויסן זיין אז יעדער ירידה האט ער בכח אז זי זאל ווערן על מנת ער זאל קענען צוקומען צו אן עליה גדולה יותר, און בשעת מען טוט אזוי יעדער מיט זיך און כמה אידן צוזאמען, פועל'ט מען די עליה לאחרי הירידה הגדולה אין גלות עצמו אין חשך כפול ומכופל פון עקבתא דמשיחא, אז ס'ווערט דער קץ שם לחשך, ובלשון הרמב"ם ס'ווערן בטל די אלע צומות ותעניות, און נאך מערער, יהפכו ימים אלה לששון למועדים טובים ולששון ולשמחה במהרה בימינו ממש בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו לחיים. כנהוג אין די התוועדות שבזמנים האחרונים אז מען זאל מאחד זיין די אלע ג' קווים ביחד, דער קו פון תורה עבודה גמילות חסדים, וואס די התוועדות איז דאך געקומען לאחרי תפילת ערבית, וואס תפילת ערבית איז דאך איינע פון די גרעסטע תפילות אז לגבי שחרית און אפילו לגבי מנחה, וואס דערפאר איז דווקא תפילת ערבית רשות, כמבואר בארוכה אין ביאורי זוהר וכו' אז דאס איז דווקא מצד די מעלה שבזה. און בפרט נאך והאידנא קבעוה חובה ווי די גמרא זאגט באקומט עס אויכעט די מעלה פון חובה וואס איז דא אין די מעלה אין חובה לגבי רשות. און נאך דערויף איז דאך געווען די התוועדות וואס מ'האט גע'חזר'ט דברי רבותינו מנשיאינו צוזאמען מיט פסוקים פון תורה שבכתב און תורה שבעל פה, תורה בפירושה ניתנה, וועט מען אויכעט דערצו מצרף זיין דעם ענין פון קו גמילות חסדים וצדקה, דורך אויסטיילן דורך די טאנקיסטן א דאלער לכל אחד ואחד ואחת, על מנת לא תיטור לצדקה ביום, וואס דאס נעמט אראפ פון די קשיא פון כן הם מבקשים היתכן, עס זאגט זיך אין ירושלמי אין פאה, בשעת אז דער מלך איז געווען צדקה בלילה איז געווארן א גאנצן טומל, מען האט אים געשלאגן און געהאט אים טענות אז ס'איז גבול וכו' וכו', וויבאלד אז אידן וויסן דאס נישט על מנת מ'זאל דאס אפגעבן אינדערפרי ביום פאלט זיך אראפ די קשיא מעיקרא, איז דאך אויפן עיקר התירוץ אז די אלע עניינים וואס מ'איז מחלק אין צדקה אין זמנים מסוגלים און בכללות ביום ולא בלילה, איז צדקה על פי דין איז א מצוה וואס אין הזמן גרמא, דער חיוב אין איר איז סיי ביום און סיי בלילה, און ס'קען נישט זיין אז נסתר דתורה זאל זאגן חס ושלום פארקערט פון הלכה פסוקה שאין עליה חובה, ניטא אין דערויף קיין מחלוקת, דער חילוק איז נאר אז בשעת ס'קומט ס'דארף זיין פתוח תפתח ידך לעניך. אז ס'קומט צו גיין אן עני און בעט צדקה אדער ער וויל צדקה, איז קיין נפקא מינה נישט ווען דאס איז, צו דאס איז ביום צו דאס איז בלילה, איז דער חיוב פון מצוות צדקה מיטן גאנצן שטורעם, נישט קוקנדיג צי דאס איז יום צו אפילו דאס איז לילה. דער נפקא מינה איז נאר ווען גיט ער און גייט ער זוכן אן עני. אדער גייט זוכן א גבאי של צדקה אריינלייגן אין קופת צדקה, ווי דערציילט דעם סיפור אויכעט אין ירושלמי אז מ'איז געגאנגען זוכן, אט דעמאלטס ווערט דער חילוק צווישן יום ולילה. וואס דאס אויכעט בנוגע צו דעם דאלער, אף על פי וואס מ'זאגט על מנת לא תטור ביום, בשעת מ'וועט אבער אנטרעפן אן עני לפני זה. איז דעמאלט איז גלייך חל דער חיוב מצות צדקה מיטן גאנצן שטורעם. כמדובר כמה פעמים ס'דארף דאס זיין עבדת את הוי' אלקיך בשמחה ובטוב לבב, עבדו את הוי' בשמחה, וועט מסיים זיין מיט ניגונים צום אלעם ערשטן שיבנה בית המקדש, און נאך דער ניגון הכנה דעם אלטן רבי'ס ניגון פעם אחת מיט אלע פיר פעלד, און דערנאך דעם ניגון פון דעם מיטעלן רבי'ן, און דערנאך דעם ניגון פון ניעט ניעט ניקאווא, און דערנאך וועט זיין דער בשמחה תצאו ובשלום תובלון, ארויסגיין פון דער התוועדות על מנת מקיים זיין דעם ציווי חכמינו ז"ל, וואס דאס אויכעט א נתינת כח אויף להרבות בלימוד התורה, ווי דער סיום וחותם פון מסכת תענית, אז מכאן ואילך דארף זיין דער ענין הוספה בזה בכמה סוגי, וואס דאס איז פארבונדן מיט הוספה אין קיום המצוות בהידור, וואס על ידי הוספות אלו וועט זיין השכם עליהם בית המדרש והם כלים מאליהם, ווערן בטל די אלע מונעים ומעכבים ומבלבלים פון עבודת השם במנוחה ושמחה וטוב לבב, וויבאלד אז ער איז נישט סתם לערנט תורה נאר השכם עליהם לבית המדרש, וואס דאס איז במיוחד דער חיוב אנהייבנדיג פון חמשה עשר באב, און ס'ווערט גלייך דער עלות השחר צוזאמען מיט זריחת השמש, ביז וואנעט אז ס'ווערט בעצם היום הזה דער יצא צבאות הוי', פונקט ווי ס'איז געווען כימי צאתך מארץ מצרים, אזוי אויכעט אראנו נפלאות על ידי משיח צדקינו, און פון היום הזה קומט מען צו היום ההוא, אמור ביום ההוא הנה אלוקינו זה הוי' קוינו לו ויושיענו, זה הוי' קוינו לו נגילה ונשמחה בישועתו, צוויי פעמים זה כמבואר בארוכה אין מדרש און אין דרושי רבותינו נשיאינו און אויכעט מיט דער דיוק נגילה ונשמחה בישועתו, ניט די ישועה פון אידן אליין פאר זיך, נאר דאס ווערט די ישועתו של הקדוש ברוך הוא, ווארום שכינתא איז אויכעט בגלותא, און ווען גייט זי ארויס פון גלות? ווען זי איז אויכעט בידו של כל אחד ואחד ואתם פלוגתא לאחד אחד, און דער אייבישטער כביכול גייט ארויס פון גלות, ווערט עס דעמאלט בישועתו, און די ביידע דרגות פון מראה בערז ואומר זה, און אויכעט די מראה פון ביום ההוא נגילה ונשמחה בישועתו במהרה בימינו ממש לחיים. יהי רצון יהי רצון יהי רצון יהי רצון מלפניך השם אלוקינו אלוקי אבותינו. Hello world and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. מקיים זיין די המשך וואס האט זיך פריער גערעדט, וואס חלק הוויה אז א יעדע נשמה נעמט זיך פון שם הוויה, וואס אף על פי וואס לשון הכתוב חלק אלוקה ממעל ממש, וואס דער אלטער רבי האט מבאר אין אגרת אין שער היחוד והאמונה, אז דאס איז די אויכעט אין שער התשובה וכמה מקומות אז דאס איז די קומה אחרונה פון שם הוויה כלשון הכתוב חלק הוויה אמה. אויכעט אט דאס דעם פרט וואס מ'האט געוואלט אריינשטעלן דאס אין דעם הדרן פון מסכת תענית, כדי מען זאל ניט צוזאגן ונפקני הן מבקשין. וואס שטייט דער לשון אין ירושלמי נפלאות דווקא מיט אן אלף. Hello world and welcome to another day. You might be wondering איז דאס איז בדוגמא, על כל פנים בדרך רמז וואס ער זאגט אין מדרש בתורתו של ר' מאיר, דאס וואס שטייט מכתנות עור מיט אן עין, בתורתו של ר' מאיר איז געשטאנען מכתנות עור מיט אן אלף, ווידער ביאור בזה איז אז די פונדעסטוועגן וכו', בשעת דאס איז די תורה וכו'. און מבאר אין דערויף בארוכה אז דאס איז ווי דאס איז למטה מטה דא דער עין יחפצננה חזיר מיער, וואס דאס איז פארבונדן מיט עין אומות העולם שבעים אומות העולם און שבעים זאבים וואס מען דארף האבן דעם רועה וואס ער איז שומר את הקיצה, וואס אזוי קען דאס זיין למטה דערפאר וואס איז דא דער מזל ברקיע דער מלאך ברקיע, וואס יעדער פון זיי האט א מלאך למעלה, אזוי קען זיין א מציאות דערפון וואס ערקלערט יעדן, דאס איז די סיבה וואס זאב איז מיט אן עין און אחד איז מיט אן אלף כמבואר בארוכה בכמה מקומות, די חילוק פון עין אלף און עין ווי דאס איז אין די גוף אויכעט, פון דעם אלף פון אחד ווערט א ו' פון זאב. דערנאך קומט עס ארויף אויכעט פון דעם עין, עין רבתי און דערנאך עין בינוני וכו', ובפשוטו דער ענין פון א' אלופו של עולם און די עין די שבעים אומות העולם, וואס אלופו של עולם האט אויסגעקליבן פון אידן עם קרוב, דערפאר איז אין תלמוד ירושלמי, וואס דאס איז די דוגמא פון ר' מאיר לגבי שאר תנאים, על דרך זה אין תלמוד ירושלמי לגבי תלמוד בבלי וואס מ'זאגט אויף אים במחשכים הושיבני, מה שאין כן ביי מאיר מלשון אור מאיר עיני חכמים בהלכה איז דאס וואס שטייט. Hello world and welcome to another day. You might be wondering what. נישט נאר די וואס דארפן מאכן א ברכה אחרונה און דארפן מאכן א ברכה אחרונה, נאר די וואס זענען זיך על ידי התמצית כמדובר לעיל, בפרט דערויף אויכעט דער ענין פון דעם ניגון הידוע אז מ'וויל משיח דווקא נער אין אן אופן פון אחישנה ומיד הן בלשון הרמב"ם ומיד הן נגאלין אין אן אופן פון ערוה עם ענני שמים. מ'דארף מאכן א ברכה אחרונה, זיכער מאכן א ברכה אחרונה. כי בשמחה תצאו. Hello world, and welcome to another day. You might Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, he looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, Blessed are you, Hashem, giver of the Torah. He uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense because the word giver of the Torah implies in the present tense. And present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe, every second of every day, therefore, by knowing what's happening in the Torah, we can also know what's happening in the world, since, as mentioned, the entire world was created from the Torah. Not only created in the past, but as the Torah is being re-given, the world is being constantly recreated every second from the Torah being re-given every second. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, he looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, blessed are you, Hashem, giver of the Torah. It uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense, because the word giver of the Torah implies in the present tense, and present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, He looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, Blessed are you, Hashem, giver of the Torah. It uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense because the word giver of the Torah implies in the present tense. And present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe, every second of every day, therefore, by knowing what's happening in the Torah, we can also know what's happening in the world, since as mentioned, the entire world was created from the Torah. Not only created in the past, but as the Torah is being re-given, the world is being constantly recreated every second from the Torah, being re-given every second. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, He looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, Blessed are you, Hashem, giver of the Torah. It uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense, because the word giver of the Torah implies in the present tense. And present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe, every second of every day, therefore, by knowing what's happening in the Torah, we can also know what's happening in the world, since as mentioned, the entire world was created from the Torah. Not only created in the past, but as the Torah is being re-given, the world is being constantly recreated every second from the Torah, being re-given every second. Hello world, and welcome to another day. You might Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I... Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that Hello world and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know. Hello world and welcome to another day. You might be Hello world and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, he looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, blessed are you, Hashem, giver of the Torah. He uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense, because the word giver of the Torah implies in the present tense. And present world, tense and welcome implies to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, he looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, blessed are you, Hashem, giver of the Torah. He uses the word giver as opposed to the one who gives. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering What exactly is going on in the world right at this moment? Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, He looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, He looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, Blessed are you, Hashem, giver of the Torah. He uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense, because the word giver of the Torah implies in the present tense, and present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe every second of every day, therefore, by knowing what's happening in the Torah, we can also know what's happening in the world, since, as mentioned, the entire world was created from the Torah. Not only created in the past, but as the Torah is being re-given, the world is being constantly recreated every second from the Torah being re-given every second. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, He looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, Blessed are you, Hashem, giver of the Torah. He uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense, because the word giver of the Torah implies in the present tense, and present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe every second of every day, therefore, by knowing what's happening in the Torah, we can also know what's happening in the world, since, as mentioned, the Entire world was created from the Torah. Not only created in the past, but as the Torah is being regiven, the world is being constantly recreated every second from the Torah being regiven every second. Hello, world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, he looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, Blessed are you, Hashem, giver of the Torah. He uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense because the word giver of the Torah implies in the present tense. And present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe every second of every day, therefore, by knowing what's happening in the Torah, we can also know what's happening in the world, since as mentioned, the entire world was created from the Torah. Not only created in the past, but as the Torah is being re-given, the world is being constantly recreated every second from the Torah being re-given every second. Hello world, and welcome to another day. You might be wondering what exactly is going on in the world right at this moment. Well, let me tell you one thing, first of all, that the real way to know what's actually going on in the world is to know what's going on in the Torah. What exactly does this mean, if you might be asking? Because I personally would ask if I heard that statement. Basically, it says in the Zohar that when Hashem created the world, it says, quote, he looked into the Torah and created the world, which basically means that everything that exists in the world throughout all time, including now and the future and past, exists in the Torah. And the Torah is not just a book of past events that happened, but the Torah is being recreated all the time, every second. Like it says in a common blessing that the people of Israel say often, which is, Blessed are you, Hashem, giver of the Torah. He uses the word giver as opposed to the one who gave in the past tense because the word giver of the Torah implies in the present tense. And present tense implies constantly. So since the Torah is constantly being re-given by the creator of the universe every second of every day, therefore, by knowing what's happening in the Torah, we can also know What's happening in the world, since as mentioned, the entire world was created from the Torah. Not only created in the past, but as the Torah is being regiven, the world is being constantly recreated every second from the Torah being regiven every second.